Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. เอาลายเซ็น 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 ว่างห่างกัน ว่างห่างกัน เรื่องว่างห่างกัน ທີ່ພິຈາລະນາໃນສະພາບ ທີ່ສວດບຸນສວດກຸສົນ ວາງເທ ເປັນຕົ້ນ ໃນການທຳບຸນ ຊຶ່ງບາງສະກຸນໄປຫາຜູ້ທີ່ໄດ້ຕ້ອງການຕ້ອງການໄປ ບາງສະກຸນ ບຸນກຸສົນກໍເກີດຂຶ້ນ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ສອງລູກ ກັບຜູ້ທີ່ເຮົາເຈາະຈົງ ເຈາະຈົງອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປຫາ ສອງ ບຸນກຸສົນໃຫ້ຍັງຢູ່ກັບເຮົາ ໃຫ້ເຮົາເປັນຜູ້ທີ່ເພີ່ມບຸນເພີ່ມບາລະມີ ເພີ່ມບຸນເພີ່ມກຸສົນ ເປັນຕົ້ນບຸນ ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຕ້ອງມີການສວດທັກສິນາ ມີການທຳບຸນອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນ ຍ້ອນທີ່ວ່າເຮົາກຳນຶກເຖິງຜູ້ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປ ເພື່ອຈະໄດ້ຍອມໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນຈາກເຮົາ. ປະການທີສອງ ບຸນກຸສົນຂອງເຮົາທີ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ຢູ່ກັບເນື້ອກັບທີ່ ກັບເນື້ອກັບຕົວເຮົາ. ອັນນີ້ລະກໍຄືແຍກເປັນສອງສ່ວນ ທີ່ວ່າຜູ້ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປ ເປັນກໍດີ ເປັນຜູ້ທີ່ທຳກຳບຸນໃດກໍດີ ຍ່ອມໄດ້ຮັບຜົນບຸນຜົນທານຂອງເຮົາ ທີ່ເຮົາໄດ້ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈໝັ້ນ ໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ ປາກຂອງນາງທຳນີ້ກໍດີ ເທວະດາກໍດີ ໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງ ນັ້ນລະກໍຄືຈິດຂອງເຮົາທີ່ມີຄວາມຜູກພັນຊຶ່ງກັນແລະກັນ ພໍຜູ້ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບດັບຂັນໄປ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໃຜກໍດີ ສະໜິດມິດສະຫາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາ ລົ້ມເສຍຫາຍຕາຍເສຍຈາກ ກໍຍ່ອມເປັນ ໄດ້ຮັບອະນຸໂມທະນາເອົາສະບຽງສິ່ງບຸນສິ່ງກຸສົນຈາກຜູ້ທີ່ໄດ້ຢູ່ເມືອງມະນຸດນີ້ ເປັນຜູ້ທີ່ອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໄປໃຫ້ ເປັນຍາດໂຍມດ້ວຍກາຍວາຈາໃຈ ກາຍດີວາຈາດີໃຈດີ ຄືຈັ່ງມື້ນີ້ ຄົບສາມປະການ ຄືກາຍດີ ວາຈາດີ ໃຈດີ ບໍ່ວ່າຈະເປັນສະຖານທີ່ ບໍ່ວ່າຈະເປັນມີພໍ່ມີແມ່ ພີ່ນ້ອງທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໃຫ້ຈິດໃຈຂອງເຮົາມັນຕັ້ງໝັ້ນແລ້ວວ່າ ຈະມີການທຳບຸນຄືມື້ນີ້ ຈິດໃຈຂອງເຮົາກໍຕ້ອງຕັ້ງໝັ້ນແນ່ວແນ່ ທຸກຂະນະ ທຸກເມື່ອ ທຸກຍາມ ຂໍຕໍ່ໄປຄູບາອາຈານຈະໄດ້ສວດທັກສິນາໃຫ້ປະທານ. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ຈາກນັ້ນກໍຄຸນຍາຍ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Jayasatthānaso upakappati, so ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānaPūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.